Kuki Council ngasi July ki tang kun ngamari English ngani kun ngamanga da press statement ama thokpani haiba social media ra thadorakpa haiba press statement asida Secretary Information and Publicity Kuki Council KJC ki Genja Bolzong na khuyek pidron thadorakpa press statement asida sumna pali unity ki damakta Kuki community buna leptuna lakli group khara Young Kuki na trouble ohena ba stirring up ta we have a wapam yauna phongdok liloinana Kuki Council na Young Kuki leader gi miyoi singna makoina phongdok li madudi hairiba Alice amasum outsiders sing ani sigi marakta khetnaba sing understand tawgadabane haiba wapam yauna makoida phongdok li loinana akhoi gi demand separate administration haibisna Kuki community gi oina goal si yauna ba focus tawgadabane haiba wapam yauna phongdok li tentang asumna myamna thamjaramge eviction gi mayokta thangal kaithil gi dukan sing thonglonkhre eviction gi thabakta isa gi mapa yorakpra dukan thong lon bi thawng tawbigano Imphal West DC laingang na pekalak eviction gi khongthang bu yening da bu utuna thangal kaithil gi dukan sing thonglonakre lambi gi nak yeta lairiba sing na public space ta lana lam khopsalak sing takthok gi saru amoina Thangal Bazaar the lebi dukan sing na magi dukan gi signboard amadi berenda na singba kya lakthok pa khaknatana building sing asigi aerial view yenglaga lakthokani hairakpadigi khongjang asi sangsilakpani hari amaramda eviction gi thabakti isagi mapa yorakpra dukan thong lon bigi thong tobi kanu hain Imphal West DC na appeal tawkre hiram asigi matana thawdo asiga mari leina CM Quebec Association of the Victim Plot Owners of Pauna Bazaar and Thangal Bazaar gi convener Yogesh Jain hai kibda Lenga ki meke digi footpath te henjin ba yauna lambi gi mataida henjilak pasing lakthokna ba zero lakh padigi lakthokna ba matung JCB laktuna footpath leidiba building singi aerial view yenglaga lakthokna ha wapam lakh padigi praja sing pen aduna khongjang asitangsin bani lenga na pamli pa sapsa wapam adu praja sing da ningthi na khangan biyo sai kya gi mamang digi leiraklaba building sing asida JCB sizinaduna thugai rabadi lemhauriba building gi saruk sing khudong thiringai oigani maram sina mafam asigi praja sing kari tawgada bana tragana tawroida ba haibadu chapcha bam khangan biu haibu wafam sing phongdokhibaga loinana khongjang asi lenga ki mari lenaba singna yasina ba purakriba phawbu sangsin khigani hainasu makhataki panmaya bari sai sigi February 12 digi Manipur Salairako President Rulenga ki manungda tha sigi marida Imphal West District ki Deputy Commissioner District asigi manungda leiba miyam gi lambi nakal gi footpath na singbada khopsinduna masa gi lamdagi henjina dukan hotel natragana yum sajinba amadi lambi singda nung lengoi na singba paisinduna thamba singi mathakta eviction drive sa tharagani haibigi sirola ma thoktuna encroacher singna logi wangwada khopsinba lam sing masa na khangna tha sigi taramati phawgi manungda lautona ba khangan ki basu laikre amati district asigi ayamba mafam singda eviction asi sathaba haukrabani district asigi DC na lusingduna Kaisampat junction dagi airport malom phawba Babupura gi Imphal head post office mamang dagina singjamai phawba madi Khuyathong dagina assembly secretariat laidiba thangmai lambi paringna singbada encroacher singbu JCB na singba sizinaduna district administration na police amadi MSPCL gi office singa phawbuk samnaduna eviction gi drive mathang sa tharaki bane duga ngarang digi thangal kaithel pauna kaithel yauksilakhi bane hari amaramda loan yadaba mongda lambi gi footpath ki saruk lauksin structure toramba sing eviction to bigi thabuk sa thabaw rakpada miyamna phai haina comment kya pibi khiedu eviction gi thabuk ti isa isa gi mapai rakpada dukan thong loan bigi thong sa thari basi taw bigano haina Imphal West ki Deputy Commissioner M Rajkumar na miyamda appeal tokre sanga ngaida Daina computer gi anauba center amanga si hangdokpaga loinana center asida RK Fortune Developer Private Limited ki Managing Director RK Rameshwarna sponsor tawduna thaba sathakadaba lemna computer basic tambigi course am hawdokpagi thoramda mataki wafam asi Imphal West DC M Rajkumar na phongdokhibani mana makha taraduna Imphal West District ki manungsana tuan subdivision loni yadaba mongda footpath ta ehenba structure saba takthokpagi thabak district administration gi miyam makha ra kana sathari district administration sathari ba thaba asi miyam gi aifanawani eviction ga mari lena mangjong na sirol thoktuna madi media gi kuthangda loina publicity satuna khangan ba lekre eviction gi thaba asi sathaba horakpada mai kai kya dagi miyamna phai haiba wafam kya phongdung na rakhe dubu eviction asi tawrakpada isa gi mapai yorakpada dukan shutdown tawri
Say Kagi Mamang Sarakpa, Yumpam Werevasu, House Wediba Piva, Miam the Apan Akai Balaka the Valerabadi, Semdokpa, Sadok Pibes at the Maxangi, Miam Nasu, Rulamasum Los Gans Pamtai, Tungi Kana Semdok Sadoksi, no Itabakra de Dumak Legani Dubu Miamgi Kalaga, Dautabia the Banaki. DCM Raskumana, IDP Singi Matana Paladuna High, IDP Singi Tapakena, transparent when a Taubang Naba, portal Sem input Hapsen Bauri, Masigi Matata Land Revenue, Midday Mill Amadi, my Masing Tamaga Madi Lena, Madi Lena Department Singatanaga, digitized Taunabigi portal Sem Nabatorang Pekali, Department Singueva, Tabak Toram Sing IT Gimating Lauravadi, Hena transparent over, Naman Matanatana, Tabak Yang Sinatabanga Weneki, RK a person. Developer Private Limited ki makara tha ama lemna computer gi basic course tambigadori ba sina mahiroi singdi hena kana pa phangalaga ne su Imphal West DCM Raskumar phongdoki thawra maduga mari laidana RK Personal Developer Private Limited ki Managing Director RK Rameshwar phongdoki bada hausi ki matamda mipum khudimak computer gi knowledge leiba darkar oirakli adubu computer gi course ama yawba haibasi paisa yamne hena sangmana maru oina mahiroi sina computer course Yawbangamtri, Maru oina Mahiro Singi Kalaga, Dina Computer Center Kusamnaraga, Ahanba PSK oina, Mahiro Yankai the basic computer course Amata Hungi free Tamanavi Kudong Saba Pizamane, Mahiro Singi demand Kimatungina Matogdara, but the Atopa coursing su sponsored Tonava Sari. Center Asidanaha Mahiro Kaktanatana, Ahaloeva Musing Shu computer course, Tamningbo Regadi, Center Asida Lalaka Tamba Yagani Haina RK, Rameshona Fondoki. Ngasigi thawra maduda Bisnupur district ki senior SDPO Laistram Khalen Dina Computer Center ki head Dina ngasepam yauna mioi kyan sarugyaki ngasigi thawra maduga mari lendana tha ahungi computer course sijinaga lairiksu mahiroi sing de lemni gen thuki aina paus tam khatari nupi masa ama phamlana bada siena bane have nupa ani phari tha sigi taraga terati Imphal East ki mapam amada thoki ba thawdo amada masagi sei taraga taruk ta ngai ri nupi masa ama bu rep taw bada siena bane have nupa ani Imphal East Women Police Station fogal hadi police na phara ba mi ani Imphal East ki manung sanba telo mai lekai digi case hais azoi sei kun apoko lekidara ba abung amasum nongada kameng kunjau digi mangsa tabam azoi sei kun gamatoi apokpa kope sone hadi police dagi phangwa paw the victim gi imung manung na Imphal East Women Police Station wokala pandigi nupa ani si phakibni Police na phara ba mi ani mag Indian Penal Code Section 351 87 amadi 6 proso eki makhara case lokhat kiduna makhatan wohong pong chathanaba police custody de rima lokthakre ari sahi taruk ki angang nungmaina kaptuna supon kiba MD Parvis Khan Serak PU KM PUC Thasigi taraga nipan nga phama mada pikliba sahi taru khakta ngai diba anga amane ising sanari ngai de nongmaina kaplak tuna soon khibagi thawdog sinari belilong sambur khong mathakti MD Parvis Khan bu Manipur lenga amadi police Manipur lenga amadi police na ain goeba matik saba serak pigadabani haina Ketrigaw maitai pangal United Clubs KM PUC gi mekai digi lenga taksilaki ngasi Ketrigaw mai lekai de leiba lum asigi mai loisang na pawmising unaba amada lup asigi wangang loi Mut Nisat Khan Hai, Tha Siki Taragani Pangi Nungtilpung Amaga Makairum Tawada, Aribam, Anuwan Hussein Say Kuntraga Mapangi Masanupa Aribam, Araman Hussein Say Taru Amadi, Sahi Marikaktangai, Manau Pagloina, Mama Sobigi Manakta, Ising Tiluraga Halakut Angang Sinanga Pamaduru, Ising Sanaringa, the Pamadu Bushenariba, Lilong, Sambru Kong Mataki MD, Parvis Khana, License Verena Kapturak for the Aribam, Anuwan Hussein Gimasano pa Aribam, Araman Hussein Gimakuta, Nomaimuru Pandana Soki. Anga Sibu, Nomaina Pandana Suan give a Tau Sibu Lucinara, KMPU Shin, the Mitar, Karigumamat. Hairakta tumina lesson basiyanenge athoba matamna watu asigi waroshin purana ba hona gadabani maduna trabre police na ain ge matik sab action lokhat tagani lokhat piu hai khen su paushna makhatari